Tere tulemast vaatama Eesti talviseid meistrivõistlusi 2018. Oleme jõudnud teise ringini ja meie ees on finaalpuul. Läbi on mängitud 9 korvi ning minu nimi on Markus Tvinjaninov ning koos minuga siin kommenteerimas ning ilusat ilma nautimas on mina, Rainer Kala. Just nimelt, ikka tema. Ikka mina. Ja vaatamegi siis selle tagumised 9 ära, et enne vaatame, kes meil siin pundis on. Et meil on Silver Lett, Eesti kõige kõrgema reitinguga mängumees siis 992. Järgmise Siim Isub reitinguks hetkel PDK-s 974. Peale teda on meil Albert Tamm, kellel reitinguks 964. Metrix reiting 992, kindlasti mainime ära. Ja, Metrix ikka Eesti värk. Ja Kristjan Solodov, kellel on sponsorit vaja, nagu me näeme. Jah, nii et kui kellelgi on mõni asi üle, siis sponsoreerige. Jah, ja alustame 10. rajast. 10. rada on siis Jõekäeru discgolfipargi kõige pikem rada. Par 208 meetrit. OB vasakul, OB paremal ja OB korvi taga. Jah, nii et anna puhada, eriti praegu siin külmas. Jah, aga õnneks meil on nii-öelda suured käed on kaardis, kes võiks siin päris kaugele kohe tavadraivid visata. Et ma arvan, et kui esimene vise niuke 110 meetrit, 120 meetrit, et siis on juba päris mõnus sinna korvi alla visata. Jah, ja Albert natukene võib-olla keeras oma tagant ka avadraivi üle, aga tema käega tõenäoliselt teine vise on sealt ka veel võimalik nii-öelda pöördiks muuta, et kindlasti tahtsin natukene rohkem otse minna, aga mis on sees, on juba nagu üks võit, ütleme nii. Jah, et võrreldes eelmise aastaga siis natukene vist on vasakult poolt kitsamaks toodud, aga ütleme nii, et tegelikult mängu eriti ei muuda, et Silver nüüd mängib natuke tulega siin, aga ilusti sees ja tegelikult väga-väga pikk drive, et sealt oleks ka täitsa mõistlik juba see pöördi ära võtta. Jah, ja Kristjan läheb siin tagantkäega tõenäoliselt otse auku nii-öelda, fleksib kergelt üle ja loodetavasti tuleb tagasi. Aga valetasin hoopiski. Mängis Aiserit ja pettis ka operaatori ära, et operaator siiani ei saa aru, kus see ketas lendas, milline lumetäpp see nüüd on, mida ta jälgima peab. Et jah, et ilmaga, kuigi tundub, et nagu taeva järgi võiks öelda, et läheb nagu selgemaks, aga tegelikult ikkagist mingit juttu sealt alla sadas ja esimesest poolest ennast rohkem, et praegu on juba selline täitsa nagu ilus ilm, aga ega nendel kätel ikkagi väga soe ei saa olla. Ja Siim läheb ka siis Aiseriga ja õnneks Kalle on jõudnud sinna, kus ta peabki olema ja saab selle joone kätte ja tegelikult siit ongi näha, et ma arvan, siit kuskilt 90 meetrit läheneda äkki või? 100 või 90 midagi sellist jah. Ega siin Solodoviga tegelikult nüüd teab, mis palju ole, ma arvan, et 100, 120, 125, et kindlasti tehtav. Aga peab arvestama, et siin kindlasti korvist vasakul on OB, kuhu on vist tagantkäega ka nagu lihtsam skipida, kui ebaõnne on natukene. Ja nii on. Et Solodov jätab omale niukse 15 meetri putti, võib-olla isegi natuke vähem. Seal on muidugi niuksed oksad natuke vist ees. Ja. Albert nüüd tegelikult, kui viskas ära, ei olnud väga rahul, aga kui ma eksi, siis ta sai siin ikkagist päris hea skipi, et ikkagist jõudis niukse 12 peale. Vist ei saanud ka või? Ikka jättis lühikeseks jah, aga ja natukene oli nõrk ja madal, aga saab proovida, ütleme nii. Ja Silver minu üllatuseks läheb siin eest käega, et jah, väga kuidagi pehmeks jättis selle, et ei tea, kas kartis seda kuidagi vasakule üle keerata või küsimus üldse jah, et miks ta pigem eeskäega otsustas minna, aga seda me nüüd täpselt kahjuks ei oska teile öelda. Ja Isupil on tõesti niuke 90, ma arvan, minna ja natukene ka liialt paremale fleksis selle välja, et küll saab õnnelikus skipib mäest üles ja vast äkki 9 meetri peale. Ma arvan küll, et midagi sellist ja Silver siin pikalt ei oota, viskab selle sinna. Kuigi tegelikult ma arvan, et ta natuke ikka proovis ka, aga ütleme, et on korvi all ja võib-olla tunneb ennast nagu praegu ka päris kindlalt, et väike edu on sees ja ei olegi igalt poolt võib-olla vaja noppida, aga samas see võib ka petlik olla. Ja nagu me näemegi, need oksad ongi siin, ma arvan, natukene sellel joonel ees, et vaatame, mis siin. Ja saab ikka rauhale pihta, ütleme, et
Kristjanil on olnud sellel ringil hästi palju niukest rauajooksu, et... Jah, ta on kogu aeg need nii-öelda birdie-putid on seal sellise 10-15 raadiuses, et isegi kaugemal, et kogu aeg sealt kaugelt nagu saab proovida, ja lihtne birdie-sid, noh, ma ei tea nüüd, 11-12. Jah, et see oli... Lähest üles. See oli ilus putt ja seda oli vaja ka, et nagu poodiumi positsioonil püsida. Ja kindlasti endale ka seda nii-öelda kindlust süstida, et saame hakkama ja muidugi Isup vastab siin ilusa pöördiga kohe teiselt poolt vastu ja teised võtavad parrid ja... Ja ilusti mängitud rada, sest tegelikult, kui ma nüüd ei eksi, siis ta oli raskuselt 3. rada. Et keskmine oli 4,5. Ma sain vist esimene ring sealt 7. Jah, arvatavasti see keskmine sellepärast nii suur on, et... Aga pole hullu. Järgmine rada on 11. rada, par 4 jälle ja pikkuseks täpselt 135 meetrit. Ja see on selline, kui ma ütlen, trikiga rada, et avavise on nagu vähe avaram, aga peale seda läheb kohe tunnelisse sisse ja palju puid ja palju tunneleid, nii et kui õiget viset kohe alguses ei õnnestu teha, siis võib olla tükk tegemist, et üldse pöördile saada. Jah, ja Albert tegelikult jääb ilusti siin koridori keskele ja peaks olema üsna lihtne lähenemine, et pöördit mängida. Siimul nüüd juhtub täpselt sama asi, nagu juhtus 7. korvil, et ketas läheb jube vara käest ära ja see läheb tegelikult siin 3. doki juures, mida me näeme juba OBS-e ja ei tule kunagi tagasi. See ei ole nüüd väga hea, jah, kuna siin rajal sinna vasakule sellise tasemega ikka väga tihti ei juhtu sattuma, et tõenäoliselt ikka külm ja selline, kas ketas oli libe või lumi seal alla kuidagi sattunud, et Ja Silveri vise tundub siin, et läheb jube imelikult, aga mahub igalt poolt läbi ja tegelikult on kuskil 20 meetrit korvist nüüd. Et oli õnne ja sealt saab täitsa proovida. Silveril on vist päris mitu sellist õnnelikku nii-öelda skipi või mõni õnnelik nagu vise on see ring juba, et need... Tugevamatel on õnne, nii et... Ja Solodov mängib siin, kas see on nüüd see täpselt sama või ta mängib üldsegi vasakult poolt või? See oli natukene jäi vasakule, aga sealt annab, ütleme siis... Ja kas Siim läheb nüüd üle kõikide latvade tahab visata siis just kui korvi alla või? Et seda nüüd tuleb Siimu käest järgi küsida, et eks me kohe näe, mis ta täpselt teha tahab. Kuigi jah, nii-öelda ma arvan, et ta on läbinud juba üks 20 meetrit on ja, et otse on just kui 100, 105, 110 Haiseris võib-olla siis 100, ma ei tea, 35 äkki ongi see distants, et õnnestud viske korral võiks see jõuda. Küll on siin see lumi teeb selle päris raskeks, aga vaatame nüüd, kuhu see, kas läks liiga... ikkagi mingid ladvad sellest võtsid kinni. Jah, et lume langemise järgi oli aru saada, et päris kohale ta kindlasti ei jõudnud. Et meie kui vanad mäeinstruktorid lume langemise järgi tihti ütleme nii mõndagi ära, et... Nii on. Ja Solodovil on siin põlv maas ilusti. Ja tundub, et hakkab niukest eestkäe annukat siis. Ja oi. Ja nähtamatu oks hüppas sealt siin, jah. Ülevalt välja, et ei olnud selle viskega kindlasti rahul. Okei, Albert siis ikkagi täitsa koridori peal ei ole, aga nagu me siit tegelikult kaamera nurgast näeme ka, siis... Otsekoridor on olemas. Auk on ilus. Kui seal esimest puutavad, siis võib-olla võtad sealt hoopiski midagi täitsa jubedat. Jah, sest me näeme, et siin vasakul pool on kohe need dokid ja see on tegelikult juba OB, et... Jaa, see on ikka väga lähedal. Ja aga nagu väga ilusti. Kohe oli rahul, kohe pigistas rusika kinni, kes tahab uuesti vaadata, siis vaadake, see on ilus hetk mehele ja kindlasti Eesti discgolfi mängule. Just, ja kuskil 8-9 meetri peale. Jah. Et annab täitsa seal pöördit võtta jälle. Ja nüüd on natuke segadus, kes tuleb ja juba... Ja Solodov tuli ja jätab ikkagi ka selle viske nüüd lühikeseks, et sellel rajal 5. Jah, no kui see metsa vahel ei ole, siis nagu ei tohiks ikka viita võtta, aga seal niivõrd kuivõrd natukene oli ja... Ja Siim on nüüd... Ta peab muidugi küll puttima ka tegelikult. Ja Siim on parriputil. Ja... ütleme üsna kaugelt, aga oli päris ohtlik, aga ei, tuleb põugiga leppida ja see on nüüd Silveri teine vise siis, et... No see on ikka juba täielik
mugavustsooni mees, et teised on võtnud siin korralikult puid ja rabelend ja tragelend ja traksid on juba silme taha tõmmatud, aga ise oled juba täitsa korvi all. Põhimõtteliselt saab proovida iiglit ja kui vaja, siis lihtsalt täppinnida selle. Ja tegelikult oli ka see, kui ma eksin, siis ta käis jurnalt vastu rauda ära, et ütleme, et see oleks nüüd siis kõik klapid lukku löönud. See oleks tõenäoliselt iga mootoriga lapi kinni löönud, nii et teistel oleks ikka torud korralikult kinni vajutanud. Aga Solodov siit Parre päästab ta kenasti. Kahju, et praegult ei ole see pöördisi tulnud, et Albert pöördi putil. Mida teevad Silver ja Isup taga? Vänderdavad oma ketastega, seal üldse ei keskendu. Albert peab samal ajal keskenduma aga ei häiri seda meest. Noor hing, kindel mõte, kindel suund, putelikorvi ja let's go. Ja Albert tegelikult selle putiga, kui ma eksi, siis hakkas Rasmus Metsamaad ohustama. Rasmus Metsamaa siis oli esimesed 9 korvi mänginud täiesti, kui ma eksi, siis 6 või 7 viset alla parri. Ja kui ma eksi, siis sellel korvil oli Rasmus Metsamaa sai Bogey ja nüüd Albert sai pöördi ja kui ma eksi, siis nad olid nüüd pärast seda korvi viigis. Ehk siis kolmandale kohale viigis ja nendel oli täiesti lähedal veel Stomma, Ralf, Kristo Raik ja Isup ei ole ka kaugel, nagu me näeme, eks? Ja Isup hakkab ka sinna seltskonda juba sattuma, et nii on. 12. korv Mando väravaga, Mando puuga 60-meetrine niuke lihtne rada. Võiks olla vähemalt selle liidergrupi mängijate jaoks. Jah, et kindlasti loodetakse siin pöördisid korjata hulganisti. Ja see Mando ongi siis see langenud puu, et ütleme, selle alt tuleb siis läbi visata. Jah, paremalt poolt siit, et... Ja Albert lähebki igaks juks hästi paremalt, et ütleme nii, et see nüüd ei olnud küll hea vise. Jah, et kindlasti seda ta ei lootnud või ei tahtnud teha. Silver eeskäega viskab üle. Ei ole probleemi, et... Jah, 4-5 meetrit, et maksimum. Võiks olla lihtne pöördi ja praegu Silver tõenäoliselt tunneb ennast suhteliselt kindlalt, et kuigi siin on raskeid radu veel tulemus, aga kui mängida nii-öelda kindla käega ja mitte minna liiga uljalt, siis eks kõik oleme juba täitsa nii-öelda peaaegu kindel. Ja Silver niisuguse põlise Pärnu mehena teab ka, kuidas see lõpp nagu korralikult ära vedada. Ja vahepeal nägime Solodovi, kes viskas täitsa 5-6 meetri peale ja Isup siin läheb tagantkäega. Ja samamoodi kuidagi see tagantkäsi praegu siin nagu ei õnnestu kummalgi nii-öelda virtuoosil, et jäävad mõlemad kuskile sellisesse ebameeldivasse kaugusesse. Jah, et Albert veel, ma arvan, et see võib täitsa 20 meetrit veel korvini olla, et siin peab mingisuguse fairway'ga võib-olla minema, aga vaatame, kas läheb praegu isegi driveriga, kui ma ei jääks sinna puttuma. Jah, aga ütleme, et aus katse. Ja tegelikult oli see ikkagi putter, et keegi siin valesti arvaks nüüd. Ja Siimon, kindlasti ringist väljas ma isegi ei tea, ma arvan, et mingi 14 meetrit äkki või. Ja. Et ütleme, et on ennegi tehtud ja tehakse ka nüüd. Magus sai. Et seda oli kindlasti nüüd vaja pärast eelmist, ütleme, niukest järsemat ebaõnnestumist. Ja Solodov ja Silver Lätt siis võiks ka siit 2-ga tulla maha. Jah, nii see on. Lihtne spinput sisse ja... Okei, Albertil on veel tööd, et par kätte saada, eks? Tegelikkuses ei tohiks olla see töö, aga talvel võib seal igast asju juhtuda, et par ja edasi mineki teistele pöördid, kui siin nüüd mingit tralli ei juhtu. Ja suhteliselt kindlalt see, et Alarova juures sisse läks või siis nii-öelda mitte Alarova, vaid korvirängu ülevalt. Ja seisud siis sellised, et Silveril -21, Isupil -17, Albertil -14 ja Solodovil -10. 13. rada, par 304 meetrit pikk, OB paremal, nii-öelda jõe ääres või siis selle kallaku peal. Ja niuke, ütleme, tagantkäe haiser. Niuke lihtne tagantkäe haiser, võiks öelda. Mis tegelikult nii lihtne ei ole, sest et
ütleme, et siin oli jälle niuke mingi tuul mängimas, et kui me teise kaardi viskeid vaatasime, siis me nägime kohe ära, et niuke kerge vastutuul on vist, et seal Ralf ja keegi veel eksis, et viskas nagu, läks üle nii-öelda ketas. Silver nüüd viskab sinna metsa ära selle ja saab metsa pealt niukse põrke, et on kuskil 10 meetri peal. Et tegelikult on siin ka võimalus eeskäega mängida, ma ei tea, siin vist nüüd ma arvan, keegi seda ei teinud jah, et tagantkäi siin kindlasti lihtsam ja loogilisem, et eeskäega peab sinna päris kõrgele, päris pikale ta vajutama, et ta korvili jõuaks. Ja teisel ringil tegelikult oli niimoodi, et Albert viskas otse kettidesse ja tiialalt otse kettidesse, tuli kahjuks välja ja siis natukene hiljem, siis kuskil 10 minutit hiljem Kristo Raik viskas sisse. Et see on niisugune päris magus one, et need ajad jäävad sinna 2008-2006, kui sai siin seda Maarjana rada nühitud, et seal olid sellised ketikõlinad käisid. Jah, seal olid paar 40. Siin rajal ikkagi ketti või korvi visata on ikka väga magus, eriti kuna sa seda ei näe ja ta on ikkagi pigem nagu raskem kui kergem, eriti talvel. Jah, Isupi vise nüüd ma ei tea, kas see oligi sellest tuulest või millest see oli või oli ta liiga madal, igal juhul jõuab sinna põõsasse, mis ei ole korvist küll kaugel, aga mis puttimiseks jätab üsna vähe võimalusi. Jah, et ta oled seal sees, tõenäoliselt on ainuke võimalus ülevalt visata mingisugust seda samustki turbokat. Turbokat. Ja Albert viskab roosat driverit. Natuke liiga flatilt, aga vist oligi tahetud, kui see pikk. Ja nüüd natukene selle põõsa sees, mis on päris palju kasvanud, et ma vaatan, et siit ikka vist isegi turbokat enam üle ei pane, et pead mingit muud lõiutist tegema. Jah, et talvel on natuke lihtsam, et seal saad võib-olla sealt kuidagi välja argitada ennast. Ja, suvel on veel lehed ja muu stuff seal vahel, et aga Isupil on vist isegi mingisugune ava seal, et tundub küll, jah. Napilt mööda. Albert nüüd põhimõtteliselt sama koha peal, aga pikemate kätega. Võt, siin on see nii-öelda mõttekoht, et pikemad käed võivad tihti aidata, vaatame, kas oleks ikka natuke, minu käed oleks võib-olla isegi aidanud. Sinu käed oleks täpselt, jah, et kus neid saab. Silveril oli viimasena võimalik siit see pöördi asi päästa. Ja see sai nüüd korraliku skipi katuselt edasi. Ja ta oli kaugemal, kui ta tegi pöördiputi, nüüd ta on kaugemal kui ennem. Ja kui nüüd ära paned, siis on täpselt see tunne, et mis ma enne tegin. Ja paned. Just, et mis... Kuigi nüüd see oli, ma ei tea, kas see oli täitsa ringist väljas, kus ta nüüd oli. See oli täitsa ringist väljas. No, et siin nüüd pigem ei rahul olla, ma arvan, selle päästega, et see ei olnud kindlasti selline, nüüd lähen panen ära iga päev, et natukene... Kuidas ma ütlen, ebaõnne selle üleskipiga, aga siis ka õnne, et see alumine raud ta just sisse veel upitas sealt. Ja Siim nüüd 4-5 meetri pealt, et ka oma parre ära päästa. Jah. Aga... Sademe pudru. Aga juba lõi graafik alla ka, et ongi paugi. Oi. Aga see oli küll nüüd niuke halb moment, et eelmise rajal sai just kui pikaputiga sisse ja nüüd tuli selline system error vahele, et ja, oli tegelikult üsna keskel nats, võib-olla paremal ja ütleme nii pehme, et need ketid ei lubanud. Andsid välja tagasi, jah. Ja Silver läheb tegelikult juba vaikselt oma teed. 5 punktiga praegu Siimu eest minema läinud, jah, ja pigem Siim peab vaatama, et siin Albert seda kätte ei saa või mõni teinegi hullumine tagant nii-öelda kaardist. Jah, ja nüüd Pärnu Jõekääru Discordi pargi kõige keerulisem rada sellel nädalavahetusel. Ehk siis... 427 jalga, par 3, ehk siis 130 meetrit ja selle raja keskmine oli kogu nädalavahetuse peale 3,9 ehk siis peaaegu terve vise üle parri ja veel nii palju, et mitte ühtegi pöördit terve nädalavahetuse peale sellelt rajalt ei võetud, et ma mäletan, et eelmine aasta jah, sina said sellega hakkama, jah. Mul on see isegi kuskil on meeles, sealt argitasid sealt kuskilt põõsa vahelt vist. Jah, see oli seal 10 peal, aga oli ka Urmas Lääne, kes sealt vist isegi kätte see eelmine aasta. Aga siin vahepeal juhtus eeskäega täpselt nii, nagu talvel kipub seal kuidagi juhtuma, et läheb see jube palju üle, Silveril läks. Solodov mängis tõenäoliselt siin nii-öelda kolme, kuna teab, et üldiselt võetakse siin paugisid, siis mängime lihtsalt
Albert sai nüüd kohe selle puu ja läks igalt poolt läbi sinna paremale ja peaaegu jõkke, ütleme nii, siis peaaegu jõkke, aga jäi sinna nagu kallaku peale, aga nagu ütleme, et 3 sealt ma ei tea, kas keegi üldse mängiks. Võib-olla suure õnne korral. Jah, siin on, ütleme, see ongi kõige suurem viga, mis sa saad silmast teha, et nendesse esimestesse puudesse õnnetult ennast visata ja sealt edasi juba. Ja sa oled lihtsalt väga suures rägastikus või kuskil mujal. Ja tagantkäega siin tõest mängitaksegi, ma arvan, nii-öelda parri peale, et ei hakka keegi siin minema hullu panema, et võtame 3 ja liigume edasi. Ja ma arvan, et Siim juba tundis ka, et Silver on kuidagi läinud ja tagant pigem poisid juba tulevad, et ma ei tea muidugi, kuidas Siim muidu seal mängis. Ja Albert oligi nüüd siukses kohas, et tegelikult see vise, mis ta praegu teeb, et ma arvan, et sellest väga palju paremat viset saagi teha, et ta on kuskil 25 meetri peal korvist, et jah, koha pealt ka veel seistes, et sealt on ikka päris palju veel minna. Ja sealt eestkäega ei olnud mitte midagi teha, sest väiksed, ma ei tea, mis need mingid kuused männid on seal, need olid ees. Ja Siim on nüüd selle koha peal, kus sina vist eelmine aasta olid juba avadraiviga, et jah, sealt mul õnnestus tõesti see Birdi välja võluda, aga kindlasti seda lähenemist Siim siin nii-öelda teha ei lootnud, et ma arvan, et see avadraiv oli tal selline, et mängime ära ja võtame 3, aga see lähenemine nüüd küll kuidagi sinna. Nii, ja Silver oli põõsas, tegelikult hästi lihtne lähenemine ja viskas pikaks ja tegelikult seal taga on OB, aga kui ma ei eksi, siis mingisugune põõsas päästist OB-st ja tegelikult jäi ka täpselt niuke väike koridor, et putida saaks, et oli metsikult õnne. Eelmine aasta finaalringajana mäletan, me olime kuskil seal paremal all ja seal ei ole väga mugav olla, et Albert nüüd proovis siin. Et nagu me näeme, siin finaalikaartki maadleb siin parridega päris palju, et siin kellelgi veel ei ole midagi kindlat, et ja Isupil ongi parriputt, Albertil juba oli parriputt ja Isupil ei olnud kõige mugavam see asenda. Ja Silveril tuleb ka siit siis parriputt, kui ma ei eksi. Just. Tuttav koht ja olemas. Ja Albertil nüüd juba 4 putt, ei ole väga ja paneb tegelikult. Ja nüüd ta oli tegelikult, Lätt pärast ütles, et ta oli täpselt sama koha peal, kus sina vist eelmine aasta. Mingil ringil võib-olla. Jah, viimane ring, mina olingi seal imelises kohas kuskil all, jah. Et ta ütles, et sealt ei ole mitte midagi teha enne, kui Albert sinna läks. Albert ei võtnud isegi üles markerit ennem, ta läks vaatas üle, et äkki teeb rethrow. Jah, aga läks ikkagi sinna no ta on vist isegi halvemas kohas kui mina eelmine aasta, aga teeb nagu mina, et ikkagi viskab sisse selle lihtsa. Küll kahjuks muidugi 2-kordne bogey ehk tupla, aga no mis sa teed? Avadraivi see lõpp oli nii õnnetu, et praegu tundus, et käsi oli lihtsalt juba ära külminud või oli mingi muu sugune probleem seal vahele astunud. Ja Solodov sai parri kätte. Isupil seal rahvas häiris, Marko Kivi vist kõndis seal suure jutuvurinaga mööda ja mõtles, et ootab ära, et kuna ta eelmisel korvil just oli umbes samalt maalt eksinud, siis ta jah, pigem karta kui kahetseda pärast, et ei oodanud, et ja Lätt nüüd juba 6 viskaga ees. Ja Lätt ongi, vaata, ilusti hoidnud, ta ei ole tegelikult midagi siin nii-öelda teinud. Ja pigem kahjuks eksivad lihtsalt teised poisid siin selle külmaga, et aga nii see discgolf on. Ja 15. korv, 135 meetrit, par 3 ja raskuselt teine rada. Ehk siis teisena kõige raskem rada selles discgolfipargis ja selle raja keskmine siis 3,6 ja kokku võeti sellel rajal 2 pöördit. Ühega sai hakkama Urmas Lääne ja teise pöördi ma arvan, et me näeme ära sellel kaardil. No mina ütleks, et see rada on minu arust kõige raskem rada üldse Jõekäärus, et kuidas kellele muidugi need 2 mõlemad siin eelmine ja see on ikkagi korralikud nii-öelda juurikad, mida pureda, aga ma väga ootan seda pöördit siit ja ma väga tahaksin ka Urmas Laane pöördit üks päev näha, et kui me seal oleme Urmas, siis tulete mulle meelde, et kui sa pöördi võtad, siis ma teen sulle mõne ilusa kingituse kuskilt kindlasti. Ja kui ma ei eksi, siis tegelikult eelmine aasta oli Urmas Lääne, kes võttis ka sellel rajal pöördi. Ma ei imesta, ma ei tea küll kuidas, aga kuidagi salaja ta võtab. Kas ta mängib üksi või ma ei tea, mis tal väga võimalik, et ta on selle rajaga juba
juba on midagi kokku leppinud. Ja näeme siin Albert läheb tagant käega suhteliselt otse, et ma arvan, kõik mängivad tegelikult siin sellist kolme, et võib-olla Silver eeskäega siin nagu kõige rohkem mõtles sellele, et äkki nii-öelda fleksib ilusti sinna auku, aga ta on ikkagi väga nii tugevasti kaitstud korv ja praeguse, ma ei tea, tuule ja külmaga seal seda kindlasti väga lihtne ei ole sooritada seda viset. Jah, ja Albert saab puu aitas, ütleme nii, et on täitsa niisugune 4-5 peal, et kuigi ega ta muidu ka vist väga kaugele ei oleks läinud, aga ma ootan nüüd seda birdit siit, kus see nüüd siis nagu läheb, siis ei lähe. Ei, see ei läinud veel sisse. No võt. Nii, ja Isup on nüüd... Kui nüüd see sisse läheb, siis ütleme, et läks. Noh, nii lihtne see birdi sellel rajal ongi, et tuled Lõuna-Eestist ja muud kui viskad, et kolmas tomahawkus juures Siimutena ja lõpuks toimis, et no mis ta teed, kui läheb sisse, siis võtad birdi ja lähed edasi. Jah. Ma ei tea, kas üks birdi võeti veel, Urmas võttis, okay. Ja Silver on ka siin tegelikult üsna lihtsas 3 kohas, et ta sai isegi täitsa 2 prooviga, mis oleks võib-olla isegi loogilisem 2 olnud, et ja iga tahes, jah. Sealt ülevalt selline hõljuv selja peal alla liuglev tomahawk sisse läheb, see on ikka korralik obsti. Ja Solodov paneb niisugune 8-9 meetri. Vaatasin ka, et pole poisid panevad siin üle pea, üle põõsast, et panen ühe tudaku sisse ära vahepeal. Ja see tähendab, et 3 parri ja 1 birdi või? Jah, et selle raja... See mängiti vähe paremini kui see eelmine kõige raskem rada. Ja Isupil nüüd 5 vahet 3 korvi minna. Küll on jäänud pigem sellised lihtsamad korvid, et... Ja ongi rada 16, par 4, 148 meetrit pikk. Ja ütleme, avadriviks mängitakse üldjuhul niisugust lihtsat tagant kaiserit kõrgelt, et jõuda nii-öelda lähenemiseks niisugusesse lihtsasse positsiooni. Samas saab ka niisugust eestkäe, kuidas sa ütled, siis üleminevat või kangega mingit annukat, et siis on täitsa võimalik siin jõuda Iiglile, jah, et siin vist ka minu arust võeti, ma nüüd ei julge nimesid öelda, võib-olla et on vale nime, aga võeti ka kindlasti talviste ajal üks või mõni rohkem iigel. Kristjan Allemann minu arust. Ja oli vist on isegi 3 meetri väga lähedal. Okay. Väidetavalt, kui ma nüüd ei valeta. Ja Silver kindlasti üritab ka sellist võimalust anda sellele iiglile eeskäega, aga ma ei tea nüüd, kas see jäi kuskile oksdesse, latvadesse kinni või läks liiga vasakule või... Mina ei tea ka täpselt, eks me näeme, kus seda teist lihtsalt tehakse. Absoluutselt, seda tahtsin öelda, et me näeme, ärge muretsege, kõik me näeme seda. Solodov paneb nüüd niisuguse kõrge kaarega sinna kaskede poole, aga ilusti ja saab sealt hea skipi välja, et ainus asi ongi tegelikult ju tagant käega, et viska sinna üles Aiser ja lase tal feidida vasakule, et mingit nagu suurt matemaatikast seal ei tohiks olla sellist tagant käe meestele, et kuigi siin ka Albert nagu lõikab seda juvedalt seda äärt. Aga kui ma ei eksi, siis Albert mängibki sealt poolt seda, et ta saaks juba nagu nii-öelda teise Aiseriga siis läheneda tagantkäega või? Ei, teine siis tegelikult on juba nagu nii-öelda korviga otse, et sealt on mingi niisugune 40 meetrit minna. Okei, no ei, võib-olla tõesti, jah. Sest üldiselt mängitakse ikka sealt paremalt poolt nii-öelda julge Aiseriga, eks ju. Et jah. Siin poisid on suht sarnastes kohtades järjest. Silver jäi ka vist sinna latvadesse kinni, oli natuke kaugemal kui Kristjanit. Ja nüüd... Natukene, kas keeras vara üle või kange või? Sai ka seal need põõsad. Ja Isup on vahepeal siis, ütleme nii, et napilt sisse, see puu võitis maha. Ja nüüd ta tegelikult pani vist, kui ma ei eksi väga ja viske sealt päris kehva asendi pealt. Ja see on niisugune 5-6 peal, et... Jah. Ja näed, Albert ongi siin täitsa nagu juba nagu korviga nii-öelda... Jah, sina peal, et... Vaatame, kas saab ka jutu tehtud. Paneb mingisuguse kange Justice'i või mingisuguse asja teele ja... No aga natukene vähe jäi seda jõudu sinna, et... Ja Silveri 3. vise tegelikult täitsa niisugune proov tundus, et oli... Jah. Ja... Solodov on jälle korvi all täitsa... Ja noh, on. Kui sa oled korvi all, siis sa... Siis sa panedki ära niisugused, jah.
ja Albert, ma arvan, et niisugune 6-7 ja jätab selle lühikeseks. Tegelikult see oli üsna valus koht, sest et nüüd see medali asi läheb vähe keerulisemaks. Ja nüüd ta peab püsti saama ka, et kas, ta praegu sai veel ise, aga... Ja, et Siim oli juba appi minemas. Ja kui nüüd Siim selle ära putib, siis ta võtab Silverilt veel ühe tagasi, et... Ehk siis ühega siit rajalt siis vahelt ikkagi, sest Silver ju võtab siin 4 ei võtta. Jaa, ühe võtab nii-öelda tagasi, ehk siis vahe jääb vist, kui ma eksi, 4 viset. 4, jah. Ja 2 rada lõpuni, et viimane rada arvestades on niisugune saare rada ka, et... kõik on võimalik, jah, aga näeme. Jah, et 4 viset tegelikult 2 korvi enne lõppu on ikkagi üsna soliidne edu. Ja Albertile parr siis... Selleks hetkeks vist oli Stomma juba tõusnud ise 3, et... Või oli isegi Ralf Stomma ja Metsamaa seal äkki niimoodi oli see punt. Ja ongi Siimul ja Silveril 4 punkti vahet, 5 punkti kaugusel Siimust Albert ja 1 punni kaugusel Albertist siis Kristjan ja tegelikult palju mehi veel siin omakorda vahel on ju. Ja, teisest kaardist. Ja eelviima rada pikkust 114 meetrit ja parr 3. Et siin on vast kõige nii-öelda lollikindlam mängu või selle tagantke Haiser. Vähegi tugevamad poisid jõuavad sinna putile. Teised kas siis mängivad ennast nii-öelda lähenemise peale või on ka võimalus minna otse korviliselt 2 kasepuu vahend vasakult, et eeskäega on see on tõenäoliselt nagu selline lihtsam. Ja Siim jääb... Ta on kuskil, me arvame, mingi 8 meetri peale, et esiteks tal vedas, et ta läks sellest esimesest kuusest ülinapilt paremalt poolt mööda, muidugi tulebki hästi napilt minna, aga ta läks ikka sealt kuskilt juba peaaegu okste vahelt. Aga ütleme, et jättis omale üsna kena pöördi võimaluse, et selle peal 2 kindlasti on väga hea. Solodov nüüd kindlasti, ma arvan, seda liini päris ei tahtnud ja maandub seal metsas, kus ma arvan, et maanduvad väga paljud. Ja, Ja Silver läheb siin tegelikult, kui ma eksin, ta läheb otse ja paneb kohe sinna puusse ja saab kiki vasakule, et... Ei ole väga ja ütleme nii, et siin kaalukausid hakkavad järjest nagu huvitavamaks seda mängu tegema, et... Nii on. Siim on korvile lähedal, Silver päris kaugel veel, aga vaatame, mis Silveri see positsioon on seal. Albertil läheb see ketas nüüd üle ja oli tegelikult, ma olin siin samas, et vaatasin, et tuleb OBS ära, aga õnneks ei tulnud ja jätab omale 15 meetri putti ja nagu nägime, siis teise kaardi mängumehed olid juba jõudnud sinna korvi juurde ja uudistavad ja Silver nüüd pani niisuguse... Liialt ikkagi nii-öelda kauge Haiseriga millegi pärast, jah, et oleks kindlasti rohkem tahtnud peale minna ja lööb seal jalaga lund, et kas see lumi oli liiga raske või libe või kuidagi. Aga Solodovil siin ei saa olla väga mõnus lähenemine, aga tundub, et siin selline jump-puti laadne toode tuleb. Jah, midagi sellist. Ei ole see kõige mõnusam koht. Ja saabki seal oksa, muidu oleks arvatavasti sisse mõnd. Jah, et mõned obstaaklid olid, aga neid tegelikult ei märganud, et siin oli... Albert nüüd teab, et tegelikult on see üsna vajalik, et see ära panna, aga kahjuks mitte. Et... Ei ole ka nii lähedal, et jah, seda kahjuks iga päev ära panna kogu aeg, et... Nii, ja Lätt eksib selle ja ütleme, et kui Siim nüüd ära paneb, siis võtab ta siit veel 2 tagasi ja enne viimast rada 2 vahet. Et... Ja saare peal võib jällegi... juhtuda, kuna on ka tegu ju hasardiga, siis ei ole mingit drop-zone'i, vaid mängid sealt, kuhu jääd. Ja nii see on. Selle ta paneb sisse ja... Siis läheb huvitavaks meil. Ja Silver tõstab oma paugi sisse. Ja tundub, et ülejäänud tõstavad parri sisse. Ja see on ikkagi ehtne discgolf, et sa oled vahepeal 5-6 punni taga, vast 5 rada minna ja on viimane rada, sa oled ikkagi väga lähedal järsku ja kõik on võimalik, et mitte kunagi ei ole see mäng ikkagi läbi enne, kui ta on täiesti läbi, jah, et ei saa enne kunagi alla anda, et tuleb alati 100% lõpuni mängida. Ja 18. rada ongi siis saare rada, par 3, hasardi reegliga 59 meetrit pikk, ehk siis kui saarele ei saa, viskad sealt, kus ketas maandus ja üks karistus visega otsa. Ehk siis tore oleks saarele saada. Ja saar ei ole ka väga suur minu teada, et ei saa siin väga priisata, kuhu see ketas läheb, aga
kas see nüüd mahub sealt läbi? Ja Siimul mahub läbi ja... Väga ilusti, siin on nüüd kõik mõnus pinge jääb nii-öelda Silveri kanda, et kas... Ja kui ma eksi, siis rajadisainer Kristo Vaikmaa ütles mulle, et saar on korvis siiapoole 13 meetrit ja korvis sinnapoole, ehk siis korvi taha 7 meetrit, ehk siis üsna pisike saar, jah, vasakult paremalt seda. Sellest ta mulle ei rääkinud, ju ta ei tahtnud, et me sinna viskaks. Ja Solodov ees käega väikse annukaga pehmelt siin ja ilusti tegelikult täitsa korvi alla samamoodi. Et tegelikult Albertil siin nüüd on... Albertil oleks vaja nüüd, kui ma eksi, visata see ketas korvi, et viigistada... Kolmas koht, et Joosep Stomma oli jõudnud temast ettepoole. Ta tuli varem kodust välja, tuli varem kohal, et ta oli nagu enne oli kohal. Kuskil 10 minutit. Ja Albertil, ütleme, et ma arvan, et ta natuke isegi mõtles selle peale, aga nüüd... Aga mitte vist nagu päris, et Silveril tegelikult on vaja ainult saarel sisse visata. Kuigi siis kui juba saarel oled, sa oled ka pöördiputil, et siin pigem mängid nagu ikkagi seda pöördit, aga tegelikult on vaja lihtsalt sisse saada sinna saarele. Ja... kus see nüüd feidib siis? Ütleme nii, et... Päka jagu sees. Ongi nii, jah. Et nagu me näeme, sealt ta teeb seda ja võtab ikkagist ilusa kahega lõpetuseks, et ei hakanud korvi alla ka viskama. Ja ikkagi hoidis Silver ilusti lõpuni ära selle edu, mis ta siin sisse mängis ja esimene koht siis talvistel meistrivõistlustel 2018 Silver Lätile. Ja, palju õnne talle. Just. Albert nüüd pöördiputil, et tulla 4. Neljandaid kohtid on ka sinul kõvasti, ma tean. Igasuguseid need teadmised. Isupile nüüd teine koht tegelikult väga ilusa ringi lõpu eest, et... Kusjuures mul on ka teisi kohti. On küll, nädalamängudel ja... Just. Ja Solodov äkki 5 siis kokkuvõttes või? Vaatame jah, siin... President on meil siin. Tervitused, kallistused. Ja, et selline see võistlus meil oli, et nagu me näeme, siis esikoht Silver Lätt, teine koht Siim Isup ja 3. Joosep Stomma. Jah, et siin tagantpoolt on poisid kõvasti tööd teinud ja vahele pressinud ennast, kes hakkama saanud, kes napilt välja jäänud, et... Jah, sellised olid siis Eesti talvised meistrivõistlused 2018. Jah, aitäh teile ja... Näeme, tšau! Palju õnne, Silver, oled järjekordselt Eesti meister. Mille pealt kogu see asi siis sellel nädalavahetusel tuli? Aitäh kõigepealt. Ma ei tea tegelikult, mille pealt see tuli, sellepärast, et see talv on mängitud väga vähe ja trenni pole tehtud, eriti ettevalmistatud ka mitte selleks, et praegu see hooaeg läheb põhirõhk kõigele, mis tuleb suvel ja soojemal ajal. Aga ütleks, et võib-olla siis oma suurimate konkurentide nii-öelda mitte kõige paremate esitluste pealt tuli siis soosis mind see edu rohkem. Oskad sa midagi välja tuua, millele peaks eriti tähelepanu pöörama, et selles külmas kliimas enam-vähem kuidagi rõõmsalt ja toredalt seda mängu mängida? Eks ta on päris raske, aga kindlasti on vaja kuum jookkotti panna, hari kaasa võtta, millega jalasi puhastada, saab sooja sees hoida, kogu aeg võimelda, igal vabal hetkel joosta ringi, hüpata, möllata. Ja ega tegelikult väga võimalik ei ole, aga need natuke võib-olla aitavad. On sul uueks hooajaks juba mingisugused eesmärgid ja plaanid, et mis sellest uuest hooajast saama hakkab? Jah, nüüd kohe, kui see natukene ilm lubab, siis tahaks väga palju tõsisemalt trenni hakata tegema. Väljas mängime kõik Europro tuurid kaasa, lähme Konopüstesse jälle mängima MM-ile, EM-ile, et suunaks pilgu rohkem väljamaale. Selge, aitäh sulle! Aitäh! Ja palju õnne! Aitäh!